E wonnerschéine gudden Owend, hei ass de Steeseler Fernseh. Haut steet d'Vereedegung vum neie Gemengerot ganz am Mëttelpunkt vun eiser Emissioun. déi dann domadden den neie Conseil bilden, deen dann offiziell untrëtt, an deen ale Gemengerot gëtt domadden duerch deen neien ersat. Ech riedien haut dem Tableau de préséance no. Tableau de préséance, Dir wësst wéi deen opgestallt gëtt, dat dem Artikel 11 vum Gemengegesetz. Tableau de préséance gëtt opgestallt No dem, no der Kompositioun, no deem, dass Der alleguerten der nei vereedegt gi sidd, vereedegt gi sidd, a laut dem Rang d'ancienneté, wéi Der se gewielt gi sidd, a laut der Stëmmenzuel, déi do mat afléisst. Et sinn hei zu Steesel elo Siggy Rausch, Marcel Oberweis, Claude Schintgen, Fernand Wies, Marie-Paule Engel, Monique Feltgen, Jacques Lammes, deen haut den Owend net hei ass, deen ech spéider nach vereedegen, a Jana Degrott. Hinnen Félicitatiounen zu hirer Wiel oder Neiwiel an eng glécklech Hand bei der Exekutioun, beim Exercice vun hirem Mandat, wat se vum Wieler kritt hunn. Jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Déi rechts Hand an d'Luucht a seet, Je le jure. Also ech liesen ech hunn elo eng Kéier d'Formel virgelies an dann goe mer een nom aneren, wéi de, wéi mer gesot haten, um Tableau de préséance. Här Rausch. Här Oberweis. Je le jure. Här Schintgen. Je le jure. Här Wies. Je le jure. Madame Engel. Je le jure. Madame Feltgen. Je le jure. Madame De Groot. Je le jure. Mir gingen dann elo den Akt nach eng Kéier virliesen, eng Kéier, an da kéim jiddwereen hei ënnerschreiwen, fir dat ze confirméieren, dass den Eed dass den Eed geleescht ginn ass. Deen liese wann ech geleescht ginn. L'an 2017, le 14 du mois de novembre à 19 heures, a comparu devant nous Jean-Pierre-Henri Frédéric Klein, bourgmestre de la commune de Steinseul, Monsieur Rausch Sigi, médecin généraliste domicilié à Müllendorf, élu conseiller de la commune de Steinseul et qui a déclaré accepter cette fonction. La formule du serment a prêté en conformité à l'article 6 de la loi communale modifiée du 13 décembre 1988 lui a été lue. Formule dans le texte est le suivant. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Monsieur Rausch leva la main droite nue et dit: Je le jure. Voilà. Voilà, Dir hutt alleguer dat selwecht gemat. An da géing ech drop halen, nach eng Kéier fir de Kolleegen, déi elo esou laang derbäi waren, wéi ech elo grad gesot hunn, nach eng Kéier villmools Merci soe fir den Asaz am Intérêt général, am Dingscht vun eiser ganzer Populatioun, am Dingscht vun deem Eenzelen, am Dingscht vum Gemengerot selwer an och am Dingscht vum Land. Ech géing hinnen villmools Merci soen a se bieden, bis heihinner ze komme fir en bescheidene Kaddo entgéintzehuelen als Merci, als Unerkennung fir déi Aarbecht, déi se an deene respektive Joren do geleescht hunn. Karin. Merci. Den aachten Oktober läit elo hannert eis an de Gemeng, den neie Gemengerot steet. ass vereedegt, also fonctiounsfäeg. Sëtzverdeelung, LSAP 5 Sëtz, DP 4 Sëtz an csv 2 Sëtz. Déi Gréng, déi waren dës Kéier net méi derbäi. D'Koalitioun bleift LSAP-csv, och de Buergermeeschter an de Schäfferot bleiwen déi selwecht an d'DP huet ee Sëtz weider. Bei de Persounen am Gemengerot huet d'Bild awer geännert. Et sinn direkt 4 nei Gesiichter derbäikomm, zwee bei der LSAP an zwee bei der DP an dobäi gläich 3 Dammen, et war also Dammentour ugesot, an een Här. Fänke mer mat den Dammen un, Marie-Paule Engel-Lenertz, e Walfer Meedchen, mee awer en etlech Joer schonn hei an der Gemeng, Bestuet, Mamm vun zwee Jongen, déi scho méi oder wéiniger hiren eegene Wee ginn. D'Marie-Paule ass Kiné, elo pensionéiert, huet awer 35 Joer an der Geriatrie zu Hamm geschafft, sou dass ech mer kënnt virstellen, dass hatt sech besonnesch fir den drëtten Alter a krank Leit esou wéi sozial Fäll wäert asetzen, well et am Beruff all Dag mat deene Problemer konfrontéiert gouf. Et war och schonn a verschidde Kommissiounen derbäi, esou wéi och an der Égalité des chances. Des Weideren ass et wahrscheinlech virbelaascht, well säi Papp, dee war laang Joren och zu Walfer am Gemengerot als Schäffen, do kritt een dann esou einiges iwwer lokal Politik doheem mat. D'Monique Feltgen, Mamm vun engem Jong, dem Massimo, ass Sekretärin beim Minister Romain Schneider. D'Monique ass e Steeseler Meedchen, war awer en etlech Jore fort vu Steesel, fir dunn erëm zu senge Wuerzelen zeréckzefannen. Et ass eis awer och bekannt, an huet sech schonn en Numm gemat, als Autorin vu Krimien. Also Monique, du hues elo e puer Joer Zäit, fir op der Gemeng no deene verstoppte Läichen ze sichen. An d'Monique wäert sech deemno ëm Kultur këmmeren an och d'Jugend läit him speziell um Häerz. Iwwregens sinn d'Monique an d'Marie-Paule och am Syndicat a si sinn allen zwee bei der LSAP. Jana Degrott, DP, A wat erstaunlech, mee awer och erfreelech ass, et ass jonk, ganz jonk, 22 Joer, an huet et direkt beim éischten Ulaf an de Gemengerot geschafft. D'Jana wunnt zu Heeschdref a stadéiert Droit zu Bréissel. Trotzdeem et esou jonk ass, huet et schonn en etlech Erfarunge gesammelt. 2015 Vizepresidentin vum Jugendparlament vu Lëtzebuerg an am selwechte Joer war et vun der Chamber auserwielt fir Lëtzebuerg zu Bern ze representéiere beim Parlement francophone des jeunes, war Presidentin vun der Kommissioun Participation des jeunes dans l'espace francophone, Grënnerin a Presidentin vu Be Human asbl. Zu Roum bei enger Kommissioun mam Sujet Changement climatique, Vizepresidentin vum Parlement européen des jeunes an elo am Juli bei der 43. Assemblée plénière, l'Assemblée parlementaire de la francophonie, als Maître de cérémonie bei der Ouverture. Nieft Studium ass dat schonn net schlecht. Seng Interesse leien definitiv bei der Jugend, der europäescher Jugend, wat wichteg ass, dass mer déi ëmmer méi mat erabezéien. Als véierten Newcomer de Jacques Lanners vun der DP, bestuet a Papp vu 4 Kanner, wunnt hei zu Steesel, ech weess net genau wéi laang, mee et ass schonn eng Zäitchen. De Jacques Lanners gouf an e Familljebetrib eragebuer an en huet ni dru gezweifelt, dass hie géif Ingenieur ginn, ouni emol ze wëssen, wat dat géif bedeiten, wéi säi Papp. Här Pompjeeskommandant, mat Äre Leit allegueren, wou mer ëmmer frou sinn, dass Der prett sidd an asazbereet sidd, fir d'Sécherheet ze suergen. An ech géing och haut den Owend am Numm, Här Kommandant, am Numm vun deene Conseile vu virdrun, am Numm vun neie Conseil, Iech ganz besonnesch villmools Merci soe fir déi laangjäreg Aarbecht, déi Der um Niveau vun der Sécherheet, vum Secours, Service d'incendie et de sauvetage hei zu Steesel geleescht hutt. Mir haten do kuerz Rieds. Dir hutt gesot, Dir gingt den 31. Dezember ophalen, no ganz laanger Aktivitéit. A fir déi gutt Zesummenaarbecht, déi gutt, déi grouss Motivatioun, déi grouss Bereetschaft, villmools Merci. A mir wäerten och nach ëmmer frou sinn, wa mer kënnen op Är Hëllef an op Äre Rot zrëckgräifen. Dir hutt dat mat engem ganz groussen Asaz gemat, mat Engagement, an duerfir eis Félicitatiounen an Är Equipe, déi wäert Iech sécherlech och duerfir dankbar sinn. Kolleegen oder léif Frënn, Presidentinnen a Presidente vun deenen anere Veräiner, Kolleeginnen vum Gemengerot, vum Schäfferot, déi scho méi laang derbäi sinn an déi nei derbäi komm sinn, d'Madame Conseillère vu fréier, ech weess net, ob nach ee vun der fréierer Equipe derbäi ass, mee de toute façon, Madame Schumacher, villmools Merci, dass Der heihinner komm sidd haut den Owend. An awer och begréissen ech ganz besonnesch all Kandidatinnen a Kandidaten, déi den aachten Oktober derbäi waren, fir sech der Wielerschaft ze stellen. Dir Dammen an Dir Hären, den aachten Oktober ass effektiv eriwwer. Mir si schonn bal zwéi Méint driwwer ewech, sechs Woch, gutt sechs Wochen. D'Turbulenze sinn eriwwer. D'Presidentin huet gesot, et war Keng, keng haart Ausernanersetzung, géing och soen, et war eng objektiv Ausernanersetzung, wou och d'Programmer wäitgehend iwwerenee geklappt hunn. E puer Nuancen, mir mussen eis jo iergendwéi awer differenzéieren, soss géinge mer, wiere mer jo net an der Politik. Awer fir déi Fairness, do géing ech och jiddwerengem, de Parteien alleguer Merci soen, déi derbäi waren, fir déi Fairness, déi do zu Dag komm ass. 33 Kandidaten, selbstverständlech sinn der nëmmen 11 gewielt ginn. An déi 11, déi hunn d'Vertraue vum Wieler kritt, vun der Wielerschaft kritt. An ech géing der Wielerschaft am Numm vun deenen och alleguer Merci soen, der Wielerschaft Merci soen fir dat Vertrauen, wat se an eis gesat hunn, dat Vertrauen, wat eng Erausfuerderung ass, fir äis an den nächste 6 Joer dann intensiv an den Dingscht vun der Allgemengheet ze setzen a fir ze kucken, fir nach weider hei ze schaffen, dass et nach jiddwerengem besser geet an der Gemeng, do wou dat méiglech ass, wou mer kompetent sinn, an och fir do d'Liewensqualitéit, dat ass dee Begrëff, dee mer ëmmer erëm nees an d'Feld féieren, fir déi Liewensqualitéit dann nach weider verbesseren. Mer haten de Mueren iwwregens schonn, an dat huet bestëmmt deenen Neie vill Spaass gemaach, déi éischt Gemengerotssitzung, nodeem datt de Conseil definitiv steet, an et sinn der och nach zwou ugesot fir d'Zukunft, de véierten Dezember an eeleften Dezember, wou mer de Budget fir 2018 wäerte presentéieren a stëmmen a wou mer dann och bei deeër Geleeënheet, de véierten Dezember, de Programm, de Koalitiounsprogramm duerstellen, ech géing soen, wou jiddwereen dann och appelléiert ass, invitéiert ass, fir drun, mat drun ze schaffen an dat och vum, zum Wuel vun der Allgemengheet. E Bam fir all Neigebuerenen ass eist nächst Thema. Dir Dammen an Dir Hären, ee schéine gudde Mëtteg, wann och e verreentenen. Duerfir versiche mer en esou kuerz ewéi méiglech ze maachen. Wéi all Joer bedeelege mer äis um nationalen Dag vum Bam, ech mengen deen haut souguer op den Dag fält, mat Planze vu Beem an Hecke fir déi nei gebuere Kanner. Mir hunn sinn hei op engem Site, dee sech wierklech ugebueden huet, nämlech eng Spillplaz fir Kanner an eng Plaz, wou Elteren oder och Grousselteren sech kënnen treffen, ënnerhalen oder sech liicht sportlech betätegen, also en Treffpunkt fir Jonk an Al. De Bam vum Joer ass eng Picea, eng Ficht, déi zu den Nolgehölzer gehéiert, mee net all Standuert ass gëeegent fir déi Beem, sou dass decidéiert gouf, heihinner ee Käschtebam ze planzen an Hecken, well mer gesot hunn, d'Käschten, do kënnen d'Kanner herno och nach bastelen a spillen. Dat alles huet symbolesche Charakter, de Bam steet fir Liewen, Stäerkt, Wuessen, alles wat mer och wënsche fir eis Kanner, déi eis Zukunft sinn. An et ass eis verdaamte Flicht, deene kommende Generatiounen e gesond Ëmfeld ze schafen an ze erhalen. Natierlech si virun allem Regierung a Gemenge gefuerdert, mee och all eenzele vun äis huet Verantwortung a soll mol erëm ufänken, mat oppenen Aen duerch d'Natur ze goen, se ze respektéieren, se propper ze halen, vum Ausstierwe bedrohten Aarten ze schützen an dann awer och eise Kanner de Respekt virun der Natur bäibréngen, fir dass si schonn am jonken Alter verstinn, wéi wichteg Gringzonen, Bëscher a Feuchtgebidder si fir eist deeglecht Liewen, de Sauerstoff, dee mer brauchen. Mat dëser Aktioun rette mer net d'Welt, mee et soll e klengen Ustouss sinn, fir emol erëm nozedenken an ëmzedenken iwwer Klimaschutz an Ëmwelt, mat allem wat derzou gehéiert. Madame Presidentin vum Syndicat d'Initiative, léif Elteren, Grousselteren a ganz besonnesch Kanner, déi mer alleguer hei wëllkomm heeschen, Dir Dammen an Dir Hären, Madame Presidentin vun der Harmonie, Musikanten, Musikanten mat hirem Chef, Et muss een net zu onbedéngt zu vill ze sinn, wann d'Qualitéit stëmmt. An do huet elo e Marsch gespillt, ech mengen et war e Marsch, ok, dat dat war ganz gutt, dat war immens gutt. Ech soen Iech och schonn direkt Merci fir Är Participatioun un dëser Aktioun, déi hei an der Gemeng eng Traditioun ass, wou och nach d'Kolleeginnen a Kollege vum Schäffen a vum Gemengerot begréissen, Deputéierten an allegueren, déi elo haut heiher invitéiert sinn. Dat Beemplanze geet ganz wäit zréck an Mëtt nonzeger Joren. Et misst ee emol genau kucken, wéi laang datt et ass. Et ass esou un der Zäit, datt et e Jubiläum gëtt, datt et no bäi 25 Joer sinn, oder fir d'25. D'Kandidaten nämlech zweemol feieren. Entweder fir d'25. Oder 25 Joer, dat ass jo zweeërlee. Dat éischt, dat war zu Heeschdref an der Rue Jean Koenig op der Spillplaz, wéi mer dat organiséiert haten am Kader vun der Journée de l'arbre. Engersäits hu mer d'Wichtegkeet vun de Beem an der Natur an der Landschaft, déi d'Beem duerch hire Bestand verschéineren, hu mer inauguréiert a geéiert an hunn awer och zu gläicher Zäit dunn e Bam geplanzt fir déi Neigebuerenen, fir hinnen, fir se wëllkomm ze heeschen an eiser, an eiser Gesellschaft. Bëscher zum Beispill en wichtegt Element an der Flora a fir d'Fauna, e Refuge, e Refuge fir d'Déieren, Bongerten mat Uebstbeem, Produzent, Produzenten fir eng gesond Ernährung, déi och an eise Schoule verwannt an fir déi och do sensibiliséiert gëtt. De Bam huet och eng bestëmmte Symbolik, d'Wuerzelen, de Stamm an d'Verästelungen. Mir planzen haut ee Bam, symbolesch fir d'Kanner oder eng kollektiv Aktioun fir d'Kanner allegueren, dass se an eiser Gesellschaft wëllkomm ze heesche sinn, wéi gesot, datt se sollen wéi de Bam gesond eropwuessen, Kraaft kréien, fir sech an der Gemeinschaft duerchzesetzen, datt se widderstandsfäeg ginn. Datt se wéi de Bam, datt se eng Schuel, och méi eng déck Haut kréien, fir alles ze verdroen, wat op se duerkënnt. Och dëst Joer hat de Steeseler Fëscherveräin op seng Ausstellung invitéiert. Schéine gudden Owend, Här Buergermeeschter, léif Kolleegen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot, Presidenten a Vertrieder vun de Veräiner, léif Fëscherinnen a Fëscher. Den 9.11.1937 war déi éischt General Grënnungsversammlung am Café Ecker-Lentz zu Steesel. Den éischte 4.1937 ass de Veräin dunn an d'Landesverband agetrueden. Also huet de Fëscherclub elo 80 Joer iwwerlieft an am Numm vum Steeseler Fëscherclub hoffen ech, dass mer nach e puer derbäi kommen. Wou ech déi Datumer nogesicht hunn, sinn ech op e Saz gestouss vun 1945, dee mir am Fong gutt gefall huet. Mir si mam Vëlo op Méischdref op de Concours gefuer. Wat hätte mir momentan eng Chance, mir géifen direkt op d'Plaz kommen. Virun 21 Joer, den 23 a 24 November 1996, hu mir déi éischt Fëscherexpo organiséiert. De Steeseler Fëscherclub ass houfreg no der 21. Kéier nach ëmmer esou vill Succès wéi haut ze hunn. Léif Frënn vum Fëscherveräin an léif Fëscher a Fëscherinnen alleguer, Also mer hunn déi selwecht Zäit, wou mer haut Nowend d'Ouverture maache vun där bedeitender Ausstellung. De President huet elo grad gesot, et war 1996 fir d'éischt, 21 Joer, dräimol siwe Joer, an ass dann déi 22. Ausstellung, wa mer gutt an der Arithmetik sinn. An duerfir Felicitatioun, Felicitatioun awer och fir Ären 80. Gebuertsdag. Wéi Der eis gesot, 1937 ass de Fëscherveräin hei zu Steesel gegrënnt ginn an dat war direkt en ganz, ganz groussen Erfolleg mat ville Memberen. An am Laf vun de Joren huet och de Fëscherveräin ëmmer erëm nees gewosst, seng Jubiläen ze feieren an och seng Jubilaren ze feieren an och am Laf vun där Zäit och allegueren déi aktiv Memberen, déi bei ville Kompetitiounen derbäi waren, fir déi och ze honoréieren a fir hinnen och Merci, merci ze soe fir an och d'Bedeitung vum Sport ze weisen an hinnen Merci ze soen, dass se dat gemat hunn an am Sënn vun dem ganzen Duerf vun der Gesellegkeet aktiv waren. Dat war eis Emissioun vum fënneften Dezember. Mir gesinn eis den zwanzegsten Dezember erëm mat enger neier Emissioun. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.